Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijakha hasing bwlaini chakhati kumun khaisa hinwi phaidi hwnkhe video paisa norok nai tongdi. Hwnkhe nugwi mano hwnkhe ang oro nakha, hasing bwlaini logi phantok bo rwnani hinwi ang nakha, phantok kisa bokobai rwano hinwi. Hwnkhe phantokno ang kaham khaino subai helebwi nakha, nahade mo hai kheno kiting kiting khai rwnai. Chakhati rogo amtwi kiting khai rwkha hwnkhe phantok belaino thogo. Aboni bagwi kunu helebliya, obo hai kheno rwnai. Hwnkhe phantok ready wngkha, tarpore hasing bwlai bo ang obo hai khe rawi nakha, bokong bai bwlai bai khaiwi. Hasing bwlaino bo tabuk suwi ready khe tonwi tongnai. Chakhwi kumun songnani bagwi jotono ready khainai ta swkang puila. Hwnkhe nahadi hasing bwlaino bo ready khaikhe, ampore khe tak moso yoknai. Mosono yogwi nanai, moso bermano yogwi nanai, chakhati kumun se hinkhe ba, moso jotono kumun, berma rok jotono kumun khaino songo ta abo hai khe. Khe norok chakhati kwthwng khe mada ma chakha, norokno phunuknai ang chakhati kwthwng bo bahai khe song. Hwnkhe tini khe chakhati kumun songranai ta, hwnkhe moso munkha, moso tikhlai sinai tabuk. Obo hai kheno yogwi muphunwi nakha, tarpore bermano bo ang tabuk muphunai obo hai kheno. Tei tabuk phirogwi rwnai, bermano bo phirogwi rwnai. Norok muini onusare kwbang khe norok berma kwbang rwdi, muini onusare berma rwdi tei norok hinkhe mui kom hinkhe to kom hai diba, aboni bagwi. Hinkhe nakha ang berma obo hai kheno yogwi muphunwi nakha. Berma muphungkha, hwnkhe hulnani bagwi ang som rwkha, o mostengni onusare ang som rwkha, hwnkhe aboni bagwi tabuk hulnai bono kepek khai hulwi nanai ta. Nahade mo hai khe togwi nakha hwnkhe kutung kutung bwla moso bo kutung kutung, aboni bagwi kepego ta, haiphano kaham khe hulnai. Mo hai khe ekdom kepek khlainai mosono hulwi. Chakhwtwi rok bo chana nango, waisa wuisu maso ekbar phano chakhwtwi chana nango, hinkhe aram nango ta, hinkhe jephuru, lumui kongrai rok wng tongkhai to jeske phano chadi. Khe nahadi ang oro hasing ri sumna kha, bono bo togwi rwnai moso hulbaimani yagulo. Obo hai khe, togwi nanai hasing ri sum. Obo hai khe mosdeng belaino thogo, chakhwtwi ya phano norok obo hai khe mosdeng dengwi chai naidi, belaino kothok, tai mane sorirok aram nango ta obo hai khe chakha hwnkhe hasing rok ri sum rok rwui. Hinkhe omo hai kheno jotono o hasing ri sum no bo kepek khaino togwi nanai. Nahadi togwi naba khe ekdom ready wngkha, jotono ready wngkha chakhwtwi kumun songnani bagwi, hinkhe ta khai twi boksa sinai. Kaisa twigo ang ek bati twi rwkha, nahadi. Norok nangkha khe kunu bwkap kwrwi khe ek bati baino norok mosdengno gologwi chakhwtwi chai mankhe belaino kaham. Hwnkhe ang khai bwkap rwnai. Ampore ang dui bati rwkha twi. Hwnkhe o jorao twini onusare som rwkha. Hwnkhe tabuk suda ri rwano kisa. Ek chamuch suda ri rwkha. Hwnkhe tabuk bono boksawi kutuk rwnai ta. Hinkhe nahadi, mane kunu bwkap kwrwi ba kutuk sai kwsai ya, omo haino kutugwi tongo, bugal bugal khai kutuk suka, twi bo munkha, hinkhe o jorao tabuk ang phantok rwsinai. Phantok rwi rwkha nahadi, ang phantokno kiting kiting khaino rwkha, hinkhe phantok rwbaimani yagulo tabuk hasing bwlaino bo rwi rwsino. Jotono sui ready khe tonwi tono ta swkang puila twi to muna kwlai, aboni bagwi joto muikhwtwngno swkang ready khaina ta. Hinkhe tabuk kisa kolwi rwi rwkha. Hwnkhe bono kutuk rwnai. Hwnkhe kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi tei ani video no like rwdi tei share khaidi nokni friends tei family rokno, norokni hamjakma ang belai no nango. Aswkno hambai. Nahadi obo hai kheno kutuk dorop ba kolwi naikhe hwnkhe phantok rok kunu muya kho. Kutuk dorop, kutugwi hai dorop ta hwnkhe omo ta kisa muphunai, ta kisa kutuk rwnai, ta tai srapsa kutuk rwnai. Kutugwi phaima balokha kisa, hwnkhe abo hai wngkha phantok munani digi thama hai wngkha, hwnkhe kisa som chanai naino twi o, twi o som rwmani mui bwtwi o, hwnkhe som thikno, hwnkhe tabuk khe munani digi thangwi tongkha phantok, hwnkhe oroni bwtwi naui, mosdengo galogwi rwsinai, karon phantok bisi songjak hwnkhe goliui thanai se, aboni bagwi hwnkhe suda rwjak ya diba, aboni bagwi datino goli thanai se, aboni bagwi hwnkhe oro o mosdengo ang bwtwi rwui, mui bwtwi rwui, phla phla chakhwi bwtwi rwui galogwi nakha ri rwsinani bagwi. Hade omo hai khe nakha. Tabuk lukhlai riri sinai muio. Bisi khe munlai thanai je phantok, aboni bagwi kisa munani hai nukhaino norok rwi rwdi ta. Hwnkhe tabuk kolwi riri sinai. Kolwi bono hor kom khai tabuk bono muphunai swrapsa, hor kom khai kutugwi tonnai. Hor kwbang hwnkha hwnkhe kutuk saui kwsa thangbaini se o mosorok rwmani, aswk berma mosor rwmani. Nahadi mo hai munsukya ko norok nugwi tongkha na, kisa munani digi thangwi tongkha. Hwnkhe tabuk hor kom khai songwi tongkha hwnkhe phantok bisingo chakhwtwi habainai hwnkhe thoknai. Hwnkhe abo hai kheno bono swrapsa hor kom khe kutugwi tongnai ta. Hor kom khe kutugwi tonikha, nahadi phena kasai tongo, kintu hor kisa kwbang khaino obo phena waisano kwsanani bagwi phainai. Hwnkhe o phena o se joto kisu kothok, mosorok, bermarok hwnkhe kwsar thambai khe to tai thokglak. Hwnkhe kolwi naikha hwnkhe nahadi munkha, ekdom phantok ojon wngkha. Tabuk bisi songwi tonikha hwnkhe goliwi se thanai phantok obo hai wngkha. Nahadi hwnkhe tabuk hor off khairi sinai ang, bebakno kumun wngkha. Hwnkhe phantok baino somanno ang mui bwtwi bo aswk rwliya ba, hwnkhe ang hor off khlai rwkha. Tak logi logi norokno ang kaisa bati o tikhlai phunukgano. Nahadi logi logi no kaisa bati o ang tikhlai kha. O bwtwi bwswk kothok wng tongkha, chakhwtwi rok waisa wuisu chana nango, maso ekbar phano chana nango chini sorini bagwi. Hwnkhe jodi no kongrai kulum kwsangwi tongkhai to chakhwtwi chakhai ekdom swraisa hamwi thango chini Tiprasa rokni hwnkhe belai no kothok obo hai khe songmani norok chai naidi omo hai chakhwtwi, chakhwtwi kumun. Hwnkhe taisa norok bai haino hai malai phinai next video o, hambai.